Kabake mamak jedun sanak malam kini. Kita gi dulu nan baredo jalu-jalu serato manjalang subua. La kutang barendo, oi tapuruang saya babulu, la tamanuang gae agogo, mangana masuk mudo dulu, elok di balik kapatabang balap buahnya di buarong, saban talai la pulang semua awak di siku. Kau ado pantun Bapasan dan naik kabang botak salang tarong pasuan lu. Dek awal agak gagak, dek kawan bau-bau. La olala ikutang barendo, oi tampuruang saya babulu, oi tamanuang nan tuo-tuo, oi mangana masoda pulo kakudo pincang itu kanda tuan rumah tak boleh awak balik pulang bah itu katonyo lah olah lain nana barendo oi tampuruang saya babulu abang botak janan yang sajo oi salang tarong pajapang alako untuk atarong pada dia sebatu lain bau. Kami nak balik selama tinggalan di situ. Lainnya abarendo, Abarendo. kurang laba baladu. Namanya salah itu negini ko. Awalah gay nagadiran banyak pulo. Dia sadar bahkan
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.